Welcome back to my YouTube channel di Atifa. Jadi video kali ini Atifa lagi mau membuat obat batuk. Bahan yang kalian butuhkan adalah madu, kecap, dan jeruk nipis. Oke, kalau kalian penasaran, kita mulai. Started. Oke, itu udah di itu buatin sama mama aku. Ini tradisional. Dan juga pakai garam. Ini tradisional, guys. Kalau dimarahin, Aku harus tahan, guys. Langsung telan, guys. tunggu. Harus telan, guys. Ada dekat. Udah. Tunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Doain ya semoga sembuh, guys. Telan. Enak kan? Langsung, guys. Ya, mudah sembuh ya, guys. Ini, guys, madunya, guys. Terbang, guys. Oke, guys. Jadi enak, asin. Oke, jadi begini dulu ya videonya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And send video.